Tuni Lai Siangtho Mark a lian 3 a neu 7 panin ah 12na. Topa Jesu in ah Jerusalem kim tengah, Galilee dung le vang tengah lungdamna thu ngen in ah, cina tuamtuamte damna hong pia ahih manin ah Jesu gim mahmah hi. Jesu a nungzuite tawh tuilipi lamah kihemkhia uh a, Galilee panin mihon tampi in zui uh hi. Amaute in ama hihte khempeuh a zak uh ciangin Judea, Jerusalem, Idumea le Jordan gungal kual teng le Tiri le Sidon kima gamte panin mi tampi in amah a zuan uh hi. Mihon pite in amah a nehcip gawpkhak lohna dingin gunkuang khat kingsa a a koihna dingun Jesu in a nungzuite kiangah a gen hi. Ahi hang amah in mi tampi damsak khin ahih manin a cina laite in amah lawng nuamin mailam a phu tentan uh hi. Amah kha gilote in a muh peuhpeuh uh ciangin a mai-ah bokin Pasian Tapa na hi hi ci-in a kiko uh hi. Ahi hangin amah kua hiam cih a gen lohna dingun amaute thu khauhtakin Topa Jesu in pia hi ci-in ah hih Lai Siangtho sung i mu hi. Tua ahih manin hih Lai Siangtho sungah Topa Jesu in bang gen nuam hiam, Pasian ahihna, mi mawhnate maisak, natna namkim damsak dawite a hawlkhia cih ciangin ah Pasiante Pasian ahihna, a vanglian Pasian, na khempeuh a piangsakpa le a ukpa ahihnate, thuneihna khempeuh ama a neipa ahihnate mipite hong theisak nuam hi. Tua tham loin ah mipite in ah a gimsak gawp loh nadingin ah gunkuang a kigingsa in om dingin ah nungzuite thu pia hi. Tua a genna in bang gen hiam cih leh, dawimangpa in hih leitung mite damna hong piak leitung mite hong susia nuam, hong nehcip nuam nate lak panin ah hotkhiatna, siangthona, tuate tawh i kipelh theih nadingin ah gunkuang a baihsa in koih dingin a sawlna in ah pawlpi a lamna ding thu a na genkholhna hi zaw hi ci zong i tel ding kisam hi. Tua pawlpi pen mihingte thahatna, dawimangpa thahatna, nehcipnate in a nehcip theih loh nadingin ah aman a sisan tawh a lei pawlpi pen kigingsa a a na omsakna nungzuite lam a lahnate hong gen nuam ahi a. Tham lo a masa pen in ah vanglian in na khempeuh a piangsakpa, thuneihna khempeuh a neipa in hong phawksak nuam hi. A nihna, tua thuneihna a susia thei mipite le dawimangpa in a sukkak loh nadingin tua ahi tua pawlpi sungah tua pawlpi pen a tawntunga kigingsa in om dingin hong deih hi. Tua tham loin ah Topa Jesu pen dawi, lawm nei dawite nangawn kiangah a paikhak teh dawite khukdin in Topa Jesu mai-ah pia in ah Topa Jesu phat mawk hi. Tua Pasian Tapa Khrist na ci-in mihingte sangin ah dawite in pulak masa hi. Tua Jesu pen Khrist na hi, Gumpa na hi cih pulakna lel pen mihingte in gupna ngah nadingin tampi takin kigen in ah hi peuhmah lo hi. Dawimangpa nangawn in hih Lai Siangtho mun mahmah ah zong nang pen Khrist na hi hi, Gumpa na hi hi ci-in a pulak teh Topa Jesu in ah amaute ama hihna gen lo dingin khauhtakin dawite kham hi cih pen hih Lai Siangtho sung i mu leuleu hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu upna sungah mi tampite in ah ama i thugente zui lo, ama lampi tawn lo, ama pumpi sungah zong om lo napi in ah Jesu pen Gumpa le Honpa hi ci-in pulak in ah awngin khukdin in thu gen in thu ngen mah ta leh Topa Jesu in ah tuate na sang lo hi. Bang hiam cih leh dawimangpa nangawn in ah amah Pasian Tapa ahi hi ci-in kiko in a pulak hang Topa Jesu na lungdam tuan lo hi. Tua ahih manin ah ama i thu zui a, ama lampi tawn a, amah aana a piak nungzuite pawlpi i lamlahna munah kalsuan lo, tua sung pan Pasian gam sung ahi Topa Jesu pumpi pawlpi sung pan nasem lo a, Jesu in Topa hi ci-a i awttawt hang Topa Jesu na nuam tuan lo in ah, dawimangpa in zong, dawite in zong tua bang na na awng in ah Topa Jesu na nuam tuan lo in ah, khauhtakin amaute in ah a pulak loh nading khamzaw hi. Tua ahih manin tuni in ah Topa Jesu in cinate damsak, dawite hawlkhia, na lamdang tampi a bawlnate in ah bang theisak nuam hiam cih leh, ama pumpi ahi leitung bei donga lungdamna thu tangkuam mihingte a tu laitaka mite hong piang lai ding mi khempeuh leitung bei dong in ah gupna thu tangko theihna thu nei hi. Damsak theihna thu nei hi, dawi hawlkhiat theihna thu nei hi, mawhmaisakna thu nei hi. Tua ahih manin tua thuneihna pen sungah om lopi a dawimangpa in zong Jesu hi, Pasian Tapa hi ci-a a pulak pen Topa Jesu na nuam tuan lo ahih manin, tuni in ah Pasian Tapa na hi hi ci-a dawite kikona a nuam lo Topa Jesu upna lampi mante zongin ama gam sung takpi mah pan, ama gam sung mah pan Pasian i phat ding thupi hi. Aung San Suu Kyi in ah gampuang pai in, America na ahi zong, England na ahi zong, tua pan deihtanna sem ci a zol a mang na, ama i gam sung hi, Kawlgam sung lo ngal pan Kawlgam kigum thei lo hi. Gupna mipite kipia thei lo hi ci genkhia in ah paikhia nuam lo hi. Tua ahih manin Kawlgam sung mah panin ah Kawlgam mipi a itna tawh Kawlgam suahtak nading, Kawlgam in ah daitak a i om theih nading, nopzawkna i ngah nading hanciam hi. Tua ahih mah bangin ah Topa Jesu gupna thu genin mite i gup nop leh ama phuhsa gam, ama i gam ahi a pawlpi, Efesa a lian 1 a neu 23 ah, tua pawlpi in na khempeuh, na khempeuh kicingsakpa, kicinna Topa pumpi hi ci. Tua ahih manin tua pumpi ahi pawlpi in hong gum ahih manin ah, bangbang ahi zongin thugenna siam a, Lai Siangtho na lot ngah a, mi tampi na huai a, na puksak a, na lingsak ta zongin ama gam sung le ama lampi pan na na sep kei leh, hih dawimangpa in ah Jesu pen a muh ciangin ah Pasian Tapa na hi hi ci-a a phatphat hang Topa Jesu in ah nuam tuan lo in ah khauhtakin ama hihna pulak lo dingin na khamzaw hi ci. Tuni in i tel ding i deih a, tuni in ah Topa Jesu lampi, keiman lampi ka hi hi, thuman thutak ka hi, nuntakna ka hi a cih mah bangin ah tua lampi ah gupna, vangliatna, dawi hawlkhiat theihna, cinate damsak theihna, mawhmaisak theihna, Pasian ta suahsak theihna, sakramentu-te a kimtakin a dawl a dawlin Topa hong piak thuphate om ahih manin tua lai-ah i innkuanin, i beh i phung, i minam in ah tua gupna huang sungah i om theih nading, tua Topa Jesu vangliatna sungah i om theih nadingin ah kalsuan ciat ni, ngaihsun ciat ni, zong ciat ni, zongin na mu ding hi, kiu in, kiu in ding cih pen Topa Jesu kammal ngaihsunin Pasian lampi man i zon ciat theih nading le a man lampi le a man huang sungah omsate in upna khauhtak nei a, mi tampi u i naute tua lampi i lak a, tua lampi totpi a, tua gupna huang Pasian gam sungah a om theih nading i hanciam ding Topa in deih hi. A telsiam dingin Topa in thupha hong pia ta hen.